Bye. Ya, ka nao tah chu. Papa, ipi ham? Eh, imai lou pi boi. Hung in che ta te. Madam, lha ijat tam keini a? Nangni a hi, lha ni a hita hi. Madam, hin sum. Kipa um e, madam. Lha khat na ding bou na. Amen. Se se na. Madam, ka natohna in sum kamu hih laijin, hapta kit jou le eipeh diu ahin. Eipeh phat phat u le kahin peh ding ahi. Lungset tah in kachanu hi exam a tousah teitei jun. Chuvang chu hithei ponte, na batsa ho jong lha li lha nga lang ahitah jeh in, asot behseh jing tah in, tu chung vang hi napeh lou le, nachanu hi exam kitousah taponte. Lungset tah a katao tho jeng hi, madam. Kachanu hi exam a chu tousah teitei jin. Itih phat le nahin kipeh thei ding ham? Hapta kit jou le kahin peh thei ding ahi. Kahinkho a chu Pathen in eipeh. Kapa hi kei dinga, kanu, ka u, kanao, kaloi le kagol jong ahi. Kapa hi kei dinga ka oja masapen ahi. Kapa hi mi melhoi tah le donghoi tah jong ahi. Kanu umlou lam hedoh lou kholou eisinsah jing ahi. Kapa hi mi phatah le khankho neitah mi ahi. Kapa in kakipah ding gelnan kadei jouse eichohpeh jin ahi. Kapa in kadudu eilehsah jin ahi. Kapa in loi le gol kangaichatna meihel khop min eikicheppi jin ahi. Kapa hi kakipana le kalhasetna thu ho jong kaseina jin ahi. Amavang kei mu din mailhai selin aum jin ahi. Ahinlah kapa in agentheina ho eihetdohsah kha jipoi. Kei kipa ding le kei thanop ding deinan gentheina thu kiti aseidoh jilou joh ahi. Kei ding gelnan poisa longin genthei tah in na atong jin ahi. Kei ding gelnan genthei jouse athoh mang jin, a-imang he jitan ahi. Kapa in sum anei lou, sum kanei poi ati khapoi. Kapa hi gilkel jongle gillou bangin aum jin ahi. Hapta kit joule kanpe, hapta kit joule kanpe, hapta kit joule kanpe. Kamu mu le madam, kahin pe teitei ding ahi. thanop ding teinan, genthei le thu kiti aseidoh ji lou joh ahi. Boi. Boi. Kap hih ta boi. Lungneo hih ta o. Na papa kei ka um hi la boi. Exam na bol thotho ding ahi. Che ta ding o boi. Eingailu pen papa, kadam sunga kahin lungset jing ding nahi.